لبيك يا رب الأمم قد لفنا ثوب الندم بالدمع كم فاض الحرم نشكو الخطايا واللمم لا يشتكى إلا إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرنانتنا كما برمي فضائل تكاهو صدركا حجي الراهي تها برنون كين برنوتا كين نيسار ما تدوري فضائل حجي جلون جل قبناه وهندا دور دور سودان حجي مالك إفقروا بربانا جتان. حجي جتان هو قصد بيت الله الحرام، بيت ربي كعبة قصدوا لا جتان في زمن مخصوص، يرون مرتاح خيست يرون مرتاح يرون هجي الآف مرتاح باتي شواليتي في باتي ذو القعدة أكما سن كرنان درا كذو الحجة جتان بنية نية نمال نية عن جتان نية تودان لأداء المناسك دلقا حجي الآرا وچودا في جتان دلقا حجي دلقودا في جتان دلقا حجي تنهو مال أفكيسة تقبت طواف أكما سني سعي في وقوف عرفة كأفكيسة تقبتو كنين إجو فيه أكام برباچسو كيو إسان كنين كيستين أرقمين حجي نما بدو كته جتشانا كنين في كيستيك أبتا جتشا حجي جتشون. فمن الكتاب رقان كناهي، فمن أدلة الكتاب رقان كنا قرآن الراهي قوله تعالى ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. أكما سني رقان كان ملي حديث الراهي حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5 وذكر منها الحج. أما اللي حديث الراهي يموف لأنه رقان حجي لا حجين دركمته لا حديث الراهي حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ربي نساف أبا سار لها جالته حديث سنية حديث نبي ربي نقاف رحمن نساني الرهاجراتو إساني جدني لقهي جدن إسلام من واشن الرتي إجارمته إسان كيسا دبته شهادتيني لمن أكما سن صلاة في زكاة في صومن أكما بودساني الرتي حجي دبته نما ربي نساف لافسين نما دنديتين حجي رئيسة تجرتو حجونا كدير كم الرتي تأيجان. أما اللي حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أيها الناس قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. أما اللي حديث كان كيسة حديث أبو هريرة نبي ربي نقه فرمان نسان الرهاجرات ونقر سنيجر يا أمته حجي نسين رتي دركمة هاتي حجاج لنجر. فقال رجل نمتجان تقوم مال جره أكل عام يا رسول الله وقمهن دايو كهجين وقمهن دهجنا جر يومون نقافته. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نقاف رمان نسان الرهاجرات ونتر لسنية جانا حتى قالها 3 نميشان يموسى دي إرد الدبئه قافته جانا وقمهن دهجنا جر يومون نقافته جانا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نمتشان يروس دير الدبئه قافنا مال جلن لو قلت نعم وسو اجديني لوجبت سلا دركمه تاته سلا دركمه سنرتي تاته امو اسيتنا دلغون امو سلا سنرت الفاته جنان وان من نساني دلغو هندن دينه اك امته سانيتين الفان نفسلا يادنيف جردسني جچادا. أما ليس فضائل حج الرأي يمود بنه حجيني بؤاليه الدوف كيسة تكبت الرقرقودو إسير أجيشان. أما اللي مالينا نمتيج حجي نم حجي في حجي مال دلدي حجي مال قوتي جنة يمو لالو
diliiwwan armadura darbite shirkiillee kufriillee akkuma san diliiwwan gurguddoof xixiqqoollee maasiyaa fi kan kana fakkaatan dhanbii takkaahuu dilii adda addaallee namarraa haqumsaa fi irraa nama qulqulleessuudhaaf sababa namaa taati jecha. أما الليل ميسون أن الحاج يعود من حجه نمتيجان حجي قولتوكو يومو حجي سايرا واتي حجي ساير رايدي بمالتا أكا نما هارا وادالتي دلي ساير ربي سبحانه وتعالى يسيقل كل سيجا حديثني كان رقان كان حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه أما اللي نمتيجاني نمني منا بيتي ربي حج جلا كيس كيستي حاسوا ببدا في دلقو ببدو هندلقني حاسوا قوش ببدا في يكو مسن حاسوا ببدا وان دليت هندلقن دلين ولمكن ندي بيا أكا نمهاد هذا قراها إساخيسا أكا نمهار ودلتت دي بيا كدلي وماتو إسرهن جرجنا أما اللي صدركا حجي الرأي أرقم تراهي isitu nama kaleessa jannata guddaa argachuudhaaf sababa nama taati jechaadha. Maalidha? Ammallee ragaan kana hadiisa Abii Hurayraa radiyallahu anhu qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam walhajjul mabruur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajjiin qulqullooftuun ta waliin diliidha wal hin makin mindaan isiidha jannata akkuma jedhame jechaadha. Kanatti aansuudhaan namtichaan hajjii deeme tokko akkamitti talbiyaa sifa talbiyaadhaa waan jedhamu irraa dubbanna. Maal akka jedhu jechaadha. Yommuu talbiyaa jechuun sifa talbiyaa kan irraa dubbanna. Mantichaan talbiyaa akkamitti jedha? Labbayk Allahumma labbayk labbayk laa shariika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk laa shariika laka. Kana jedha jechaadha namtichaan. Yeroon isiidhaa hoo yoomirraa jalqabee jecha kana jedha hanga yoomiitis jedha yommuu jennu namtichaan umraan deemu ka umraadhaan hidhate yommuu ihraama isaa hidhate irraa jalqabee hanga xawaafa jalqabutti jedha jechaadha. Talbiyamaan itti fufa jechaadha. Namtichaan hajjiidhaa fi hidhate hoo innillee yommuu ihraama isaa harramate hidhate irraa niyyaa hajjiitti seene irraa jalqabee hanga ramii jamaraata darbatutti jechaadha. Jamaraata al-aqabaa takka jamaraata al-kubraa hanga darbatutti jechaadha guyyaa ciidaa guyyaa nahriidha jecha. Kanatti aansuudhaan mawaaqiita irraa dubbanna. Mawaaqiita makaaniyyaa mawaaqiita bakkiitoolee irraa harramannaan dirqama ta'u. Akkuma mawaaqiita zamaaniyyaa dubbannee jechaadha. Itti aansuudhaan mawaaqiita makaaniyyaa irraa dubbanna. Hadda isiin bakka shani نبي ربي نجح فرمان إنسان الرهاجراتو كنوفي إفباسني كنوفي إفقدنيتي جرام بكتو الرحار متن بيا كميفو نانون كموك الرحار متن كنبي ربي نجح فرمان إنسان الرهاجراتو إفنوتاس سنشن إسي الرهي تكفان ذو الحليفة ميكا تورى مديناتي أكو مسن ور إسي الرهين لف ور كراسنين لف الليف ميقات جتشادا نبي ربي نجاف رمان نسان الرهجرة مال جران هن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن أكو مجران إسي والرئيسيتيف أكو مسان والرئيسي رندر بيرو فوتي في اللي أكو مجران يجتشان إسين أنتنا بهين سمدينة الرت أرقم تجتشادا مكان هارفني سينا مكان بري اللي كأنسين التيم بين كبت أبيار علي جتشور أنبي جرامور أنبي كم تجتشادا مكة راي كيلومتر ربع فريف شنتمه فقاتي جتشانا إسين الرفقو ميقاتا تهولين كانت أنسودان ميقات نلمي سورا الجحفان ميقات ورى شاميت ميقات ورى بيا مصريت بيا مصرات أكو مسن وروتا كراسنين دفن الرتي في اللي جتشان إسين أرنانتنا بكتو رابغ جرمتوت أرقمتي أجراهي حرمتني جتشانا كيلومتر لبتكو في سديتمي سديه مكة المكرمة الراهي فقاتي يجر إسين سديه سورا قرن المنازل يجوران بين كمتي إسين من قاتا ورا نجديت أكو مثلا ورا نما خراسن الراهين دربوتيف هردان تنا مكان إسي سيل الكبير جراموران بيكما إسين كراطائفت كراطائف يموتاتو كيلومتر ترباتمي شن قفا فقاتي جتشارا
مكة المكرمة الراهي در ديوني ميقات إسيتا أرجسي سايتشا أرفيسون ميقات ور يمنيت ميقات أكو مثلا ور بيكينا ور بيتو بيالك أبتو جتشارا ميقات يلملم جتشور أم بيكم يموتأو كناف إسين أموها أدانتنا سعدية جرامون أم بيكمتي السعدية جرامون أم بيكمتي كيلومتر سقلتمي لما قفا مكة المكرمة الراهي فقاتي جا ميقاني الربوداتي في شني سودا ميقات ور عراقي ذات عرقي إسي جرامتي بيكمتو إسين ور عراقيتي في ور كراسن الراهي دربني رفني في اللي ميقات تاتي أكو مثلا إسين لين كيلومتر سقلتمي أفر مكة المكرمة الراهي فقاتي مواقيت نكونين بكتولين أمر دبا نكونين مالف برباچسو تاني أرقمن يومو جنة لالو نمتجان حجيدا في تكا عمرا في ني هدتكمو نيتكمو بكتو كنين الرا يومو دربو حالك اللي انسا طياران اللي يومو دربو أكو مثلا يوم مكينا ساتين اللي دربو يومو بكا خانت تكلاهي يومو بكا خانا غيه جده دابتيني يا إساك حجي تسينوتو إسر دركما تأججار أكو مثلا ور إحرام هدتين فيني في اللي إحرام إسا هدتين أجتيني يا إساتي سينون أكام برباچسا تأججار فكينيا في ورا ماكينة يعني خراخن الردربنيف بكسن يومو جهة جده ماكينة ساير رايبوه إحرام سا تشترفته كام سا دكته إحرام سا فته يو وقتي صلاة فريضات صلاة فريضة صلاة نية تكاهو نسكا عمرة تاتي فتكا حجي سات سينون أكان الرجال في برباچ سارة جتشان أكو مثلا يومو صلاة تاتين ألت تيمو سنة وضوء سجنمو وضوء فاير إرجع رفته دكته بودا سنة وضوء erga salaatee booda wanna jedheeti hidhachuun barbaachisaadha talbiyaa isaatii fi dalagaa hajjii isaa itti fufaa jechaadha karaa kanam kanatti aansuudhaan wantoota hajjii balleessan mahduuraata ihraamaa irraahi dubbannaa jechaadha nama hajjiidhaa fidhate takkaafuu umraadhaa fidhate waan dalaguun isarraa hin malle waan hajjii isaa isarraahi balleessu waan irraa fagaatu balleessan akkuma san irraa fagaachuun akkaan barbaachisaa tahee irraahi dubbannaa jechaadha isaan inni tokkoffaadha rifeensa dabbasaa mataa isaatii fi akkuma san qeensa isaa kanneen ofirraa kutuu dhabuudha takka ofirraa cabsuu dhabuudha yoo akka tasaa ofii isaaniitii cabayee irraa bu'eef takkaahu yoo wallaalaan nama hin beenne taate wamaa isa irra hin jiru jechaadha takkaahu dagatee yoo ka dalagus ta'e jecha akkuma samanillee nama ihraamatti dalagaa hajjiititti fi umraatti seeneef shittoo fi waan kanneen fakkaatan qaama isaatii fi ummata uffata isaa irratti illee fayyadamuun isarra hin jiraatu jechaadha yoo armadura yoo waan armadura yommuu ihraama takka dalagaa hajjiitti seenin urgaan sun irratti hafite malee jechaadha kanaahu yoo ka uffata isaa tuqeetiin jedhu taate uffata isaa sanirraa miicutu isarratti dirqama ta'a jechaadha akkuma san ammallee dirqama ta'a in eeyyamamu nama ihraamaan jiruu fi warra dhiiraatiif jechaadha mataa isaatti haguuggachuun mataa isaatti uffachuun waan akka koofiyyaatiif waan akka imaamaallee akkuma san ammoo fooxa misaallee matatti ol uffatee haguuggatee deemuun kunillee dhoorgamaadha yoo nama wallaalaadhaaf nama daguudhaan dalagu ta'e wamaa isa irra hin jiru yommuu yaadateef yommuu bari irraa fagaachuu fi of deeggannoo guddaa gochuun isarra jiraata jecha ammallee nihin eeyyamamu nama ihraama takkaahu ihraamaan jiruu fi nama dalagaa hajjiitti seenee fi uffatuun waan hodhamaa ta'e kamiinuu uffatuun isaaf hin eeyyamamu uffatas ta'e waan akka surrees ta'e akkuma san uffata keessaa kanneeniinis waan wal qabatee jechaadha wanti isaaf eeyyamu yeroo sanitti fooxaa martifatuu fi kan gubbaadhaan uffatu qofa jechaadha akkuma kophee miila isaa guuttullee godhachuun isaaf hin eeyyamamne yoo kadhabeetiin jedhu taate malee yoo sanillee taate yoo dhabee rakkinni wahiillee keessa mudatee kawaan dhabu taate isiisan takkaahuu irraa kutuudhaan takkaahuu caccabsee irra deemuudhaan deemutu isarra jiraataa jechaadha isaaf eeyyamama yeroo kanatti yeroo rakkinni akkanaa jiraatee jira ammallee nama muhrimaa tokkoo fi nama ihraamaan jiruuf nama dalagaa hajjiitti seeneef dubartii takka dubbatatuudhaa fi nama dubbachuudhaa fi nikaa godhachuun isarratti dhoorgamaadha jecha akkuma san waan fedhinnaa waliin jireenya tittillee nama kakaasa walit dhufiinsa wal qunnamtittillee nama kakaasa irraahi dhoorgamaadha waan ta'eef jechaadha kun ragaan kanaa
حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه كان نبي ربي نجاح من إنسان الرهاجرات جدا إن أيامو نما محرماتيف فورونس فوتشسونس نما خاطبونس أكو مثلا في خادمتون اللي إن أيامو أكو جدا حديث مسلم تو غباسيتش كانت عن سودان أما اللي دبرتي مسلماتيف دبرتي إحرامت تسينتيف جتشارا دبرتي إحرامت تسينتي دلقا عمراتيف دلقا حجيسيتي تسينتيف أما اللي هن أيامو مالتو يصير أفين أيامن قفازيني وانا كيسيتي قرأتو يتشارا كارك إسيتي قرأتو أكو مثلا نقابة فول إسيتين أكفتو فول إسيت حجبتو كنيني فونتون كنين فكاتن أورغمادا حالا كمين ديمو تو إسير رجراته وموجن شاشي مسيسا فول إسير رقد ديفتة فول إسيدا نموتا إسيدا إسي أرغون أيام مني في إرى فول إسيد أكفتو تو إسير رجراته يتشم أما اللي أما سون تجرو مالي دا لا يجوز للمسلمي نما مسلما كمي فويو هن أياممو محرم اللي تأي أصو محرما ننجر اللي تهو مالي لا مالتو سافين أيام من الموجن وان حرم كيستي بؤيت أرقمي ومالك الله اللي تأو وركي في أكمسان وان كنين ففكاتا ميشا لنا مجالا بؤيت بدو كاسي فرجوني سافين أياممو يو بيسسو في تكاهو ورو تقامني إلى اللتو اتجيسو في تهم ليجتشان أكمسان أما اللي نما مسلما رتي حرامتا dubartii sa'uu dhiirallee ta'uu achi keessatti harama keessatti huduuda haramaa keessatti dhal'ooluun beeyladoota ajjeesuun akkuma san beeyladoota nama dhal'oolullee qarqaaruun irratti dhoorgamaadha jechaadha. Kanaaf akkaataa ammallee dirqama wanti ta'uu biqiltuuwwan harama keessatti biqilanii jedhanillee cabsuunis dhoorgamaadha wantoota hajjii namarraa balleessan irraahi jecha. Akkuma waan hajjii nama jalaa balleessu dubbanni irraahi kanatti aansuudhaan waan hajjii namaa hin balleessines dubbannaa jechaan maaliidha fakkeenyaaf namtichaan tokko qubee quba isaa yommuu godhate homaa sarraa wanta badu tokko hin jiru haala ihraama isaatiin jiru yommuu qubee isaallee godhate homaa wanta hajjii isaa irraa rakkina geessu hin jiru kanneen fakkeenyaaf akka sa'aatii akkuma san caammaa daasaa jechaadha akkuma san iPhone takkaahu earphone waan gurraan ittiin qur'aan illee ta'e waan adda addaa ittiin dhageeffatu akkuma san jaantilaa ka aduu ofirraa ittiin tiisu akkuma san nadhaaraa takkaahu manaasirii illee godhachuun isaaf eeyyamama akkuma san makiinaa yaabbatee waan aduu itti qabbaneeffatu aduu isarraa qabbaneessu akkuma san yoo akka tasaa ka madaa'ullee ta'e madaa isaa sanii hidhachuudhaa fi takkaahu shafanatuun illee akkuma isaaf eeyyamamu akkuma san ammallee deebisee qaama isaa dhiqachuudhaaf ihraaman isaa jijjiirachuun dirqamaa himitii jechaadha ihraamuma tokkoon haga gaaf dalaggaa hajjiidhaa raawwattuutti taa'uun sirra hin jiraatu jechaadha yoo ihraama jijjiirattu qabaatte ihraama kan kee uffattee akkasitti taa'utu sirra jiraata jecha kunniin ni eeyyamama akkuma san ammallee namtichaan ihraamaan jiru namtichaan muhrima ta'e tokko meeshaa isaa baatuun illee ni danda'a jechaadha meeshaa isaa mataa isarratti baatee illee deemuu ni danda'a kanneenii fi kanneen fakkaatutu isaaf eeyyamama jecha kanatti aansuudhaan ansaaka sadii takkaahuu bifa hajjiidhaa sadeen irraahi dubbannaa jechaadha namtichaan hajjii deemu kamiinuu maal gochuutu isa irra jiraata oduu hajjii isaatii fi hin hidhatiniin duratti oduu hajjii isaatti hin seeniniin duratti bifa hajjii ittiin deemu eduu kana filatee sadihii sadan kana keessaa tokko isaa filaduutu isa irra jiraata irra caalaan isaa isa tamattu'a jedhamu jechaan tamattu'a jechuun umraa hidhachoodha baatii hajjii keessatti umraadhaan hidhachoodha kasana booda hajjiidhaaf illee hidhattu niyyaa kanaan dalaggaa kan keetti seenuudha jechaadha akkuma dubbanne baatiileen hajjiidha ji'a shawwaalaatii fi dhulqiidaa kurnan dura zulhijjaatii jechaan maal jedha wayaquul ni jedha labbayka umratan labbayka umratan mutamatti'an bihaa ila alhajj akkana jedhee dalaggaa isaatti seenaa jechaadha yommuu makka gaheetiin jedhe umraa isaa xawaafee dalaggaa umraa isaa dalagee ihraama isaa hiikkatee mataa isaallee gabaabsatee takkaahuu yoo baatiilee shawwaaliitiif zulqiidaa jalqaba irratti kaseenu ta'e rifeensa isaallee haadatee hagasiif makkamaa tura jechaadha wanti hajjii isarraa balleessu hin jiru haarayatti gaafa ummanni hajjiidhaaf hidhatu gaafa guyyaa 8 akka haarawaatti hajjiidhaaf hidhatutu isarra jiraata jechaadha kanatti aansuudhaan namticha qaarinee jedhamu irraa dubbannaa jechaadha warra qaariin ta'e
warra qaariin jechaan nama baatii hajjii keessa hajjiidhaaf umraa walitti qabatee dhufe jechaadha. namni kunillee maal jedha akkamitti hajjii isaa labbeeka hajjan labbeeka umratan wa hajjan jechuudhaan dalagaa isaa ka hajjii taa'e umraadha walirratti qabata jechaadha. haga gaafa guyyaa ciidaa ihraama isaatiin tura jechaadha. garaagarummaan isaatii fi ka mutamatti'eedha. ihraamaan taa'a inni kun ihraama isaanii hiikkata. mutamatti'iin ihraama isaa yeroo lama harramataa jechaadha. kun ihraama isaatiin yeroo matakka ta'a jechaadha. kanatti aansuudhaan nama hajjii qofaanii hidhatee irraa jechaadha. ifraad isa jedhamu jechaadha. kun gaafuma jalqabaatu hajjii isaa qofaan hidhatee hajjii isaa qofaan niyyatee ka dalagaa hajjiitti seen yommuu makka hanga'ee jedhe xawaafa quduumaa xawaafee yoo dandahe yoo isaaf mijjaaye sa'ii hajjiidhaaf godheetumaan ihraama isaatiin haga gaafa guyyaa hajjiitti taa'a jechaan. وفي اليوم الثامن من ذي الحجة أما اللي نمتجا متمتعي كم مال قوتشو تسر رجرا غافا قويا سديتي باتي ذي الحجة الراهي مال قوتشو تسر رجرا إحرام إساء بكو مجروسان الراهي حرمته دلقا إساتي سينوتو إسر إيقماهي جتشار. فائدان إحرام ميقات الراي إحرام ميقات الراي هندما في جتشار مفردين اللي أكو مثلا مرتي سانيتو إحرامني وانت إحراما والقبة هندمتو برباتشي سادا جتشار. أما مفردين حجي قفاني الأتجنة يطوف للقدوم طواف قدوماني قدا يسعى للحج يبقى على إحرامه طواف سا قدوما كاروفينسا نقرأ إرجسني سعي حجي ساني قرأ إحرام مسات تاء حق قويا نحريت حق قويا عيدات ويتجنب من محظورات الإحرام وان حجي ساب الليسو هندراهي فقاته حالا كنا انتهى جتشان. قارنين هو مالي قارنين اللي دلق من مفردي كنا والفكاته جتشان. كقارن اللي مال قوتشو تجريا حجي في عمره إسا تيف طواف قدوما قد سعي إسا كحجي راف عمره قد تيتي يبقى على إحرامه النس إحرام مسات انتهى حق قويا عيدا قويا قلومسا أكو مثلا وان حجي ساب الرئيسة الراهي هندراهي فقاته جتشان. متمتعين هو عمره إساتي في كته عمره إساتي في طواف عمره إسا قرأته سعي إسا عمره إساتي في قرأه لدبسا إساتك وريفين سفر وفي الرأي قباب سي مال قوتشو سر جرا وانتي سارار أورغمو توكو انجرو حقا غافا حجين كالوفتا حقا غافا قويا سديت فاتتي اكو مغاريتي اچ خيس جراچون إساف يمام وانت حجيسا بلسو توكو انجرو حتى ورساتين اللي ولدتي ادامو ندندا حقا غافا قويا سديت فا قويا ترويا إحراما في هيرتو تيجيشا. طواف قدوما نسبة قارنيتي في مفرداتي في مالي ده sunnaadha jecha warra qaarineetii fi warra ifraadaan deemuu fi sunnaadha yoo dhiisellee wamaa isa irra hin jirtu. fakkeenyaaf akka nama ariitiidhaan ammuma xayyaara irraa bu'ee guyyaa arafaa qofatti qajeelee jecha nama kana irra xawaafni quduumaa wamaatu hin jiru. yoo akka tasaa xawaafaaf yeroo argatee xawaafa qofa godhee sa'illee dhiise wamaati hin jirtu. hajjiidhaaf waan taateef sa'iin erga hajjii booda gaafa guyyaa nahariidha dhufee xawaafa ifaadaadha xawaafu sila danda'uuf jechaadha. dalagaa keenya warra rabbii isaatiif qulqulleessee dalagu rabbiin nu haa taasisu. barnoota keenya isa waa'ee hajjiitiin walqabattu gabaabduu tana asumarratti raawwanna. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.